The Chinland Post a kan zohtu, tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Atu hi September 29 i Malaysia inn dot kua a tlami nu Sui Hlei Tial a ruak kong ah Thantlang luh khawh loin lamkam ah an phumnak an vuinak kong he pehtlai in hika a cawlcangmi hi bantuk miphun dir miphun phunkhat kan dirhmun zong siseh hi bantuk kan nunphun zong ah um bal lomi a si awk si lo. Hi bantuk an thil tuahmi kong ah cawlcang cuahmahmi Salai Ngun Sang Aung he a hmuh ning chikkhat te biaruahnak zantlai cang nain macu kan van tuah ta nak can si lai. I ong bantuk caan ah kan pek ca kan i lawm. A pakhatnak ah atutan i na status na rak ṭialmi khi kan hmuh tikah khan Hakha Thantlang mino hi bantuk i cawlcang huammi cawlcang ding lungthin a ngeimi kan cawlcang lai ti hna kha na van ti tikah khan hi bantuk cawlcanghnak kha zeitindah na van i timtuah ning si hi kong ah hin? Tuzing zingka ka thawhka te ah khan ramleng lei ummi kan unau siseh, ramchung lei kan ummi kan unau si hna seh, an Facebook cahmai cio ah an tarmi tete ka vun hmuh tikah khan ka lau pah. A ruang cu keimah hi Laimi nih kan ngeihmi page paoh hi ka lift dih, ka chuahtak dih tu hi hna a hnok tuk ka ti i cheukhat ka rel huammi international media pawl siseh, cun Kawlram media pawl, Lai media cheukhat zong kha an website te lawng kha ka follow hna. Ka, ka, ka dawi hna. Mah tikah news kha ka update tuk lo. Nain cheukhat i an post mi tete ka van hmuh tikah khan zei dah si hnga tiah Thantlang lei ka van chawnh hna tikah cun party le kap zong kha ka vun hal hna tikah khan thil sining tlawmpal te ka vun theih tikah ah hi bantuk cu a si awk si ṭung lo. Laimi cu kan chuah tikah hnukluang hnukluang aa put i kan thih zongah thihlem aa putmi, ruak aa hummi, thlan aa vengmi miphun kan si. Kan i vui kan chuah lio i kan i hlawm kan i hlawm ning in siseh, kan i vui ning tiangah kan nunphung le kan sining nih a zulhmi miphun kan si i kannih cu pher i zual in lamkam kip ah aa hlonhmi le aa vuimi kan si lo. I zeitindah hi thil hi a can khawh ning si ti kha chungkhar le kap he i ton lo in media sawsawh lawng rel in cun si kho lo tiah Thantlang ah ka va kal tuni ah ka naupa kan hawipa pakhat ka sawm. Kan va kal i thihnak lei a tongmi chungkhar zong kan va tong. Thil sining te kan va hlat. Thlan zong cu thlan he ti tikah an vuinak hmun zong cu kan va zoh tikah khan hi cu a si kho deuh lo. Khatlei kap ah a kan uktu kan u le kan pa le hi kan nunphung le kan sining kan ngaihchiat taktak a kan theihpi deuh rua lo hi ta. Kan sining taktak hi kan dirpi a herh cang tiah ka ruah caah kha bantuk in khan ka rak post nak si. I a chunglei thil cu tam deuh na ka hal ti lai ti ka zumh i mah vial cun si rih selaw tampi ka lawm. I a chungkhar le hringtu a nu le u le nau hna na va ton hna tikah chungkhar lei in zeitindah an i chimh le an tuar ning thil umtu ning na thei tawk kha na van kan chim kho hnga maw? An nu hi cu chawnh awk zong a ṭha lo, it ko, rawl zong ei lo, zan zong ah ai hngilh lo ti kha si tikah khati i vun ṭhangh chom i vun chawnhbiak hau khi a si tikah khin amah kanmah zong nih kan ngamh ve lo. Cucu mileng zong chawnbia kho loin a nu cu it ko. I amah hi Sui te a, a, a thimi kan farnu hi unau pali an si, pa pahnih nu pahnih an si. Amah hi upa bik chang a si i tang sarih kai ding a rak si lio thong hnih kum 14 tein a rak kal cangmi a si. I tleirawl tleirawl hmanh a si hlan deuh mu kum hra fai a si in a rak kal cangmi a si. A cawmtu hna a si. I cutikah an ca khan a fak ngaingai. I kan va tonmi hi Pu Kap te kan ti i amah cu bia kan ruahmi a si tikah amah nih a kan a hei kan ti ning ahcun a kan chimh ning te ka vun chim ta asin tuni ka chimmi kha si cang ko nain tawinak tein cun Rangkun a phak ahhin Rangkun phak tiang hi ṭha tein US Malay embassy siseh cun Malay i Chin chiatṭhat bu pawl le dawtu tlangtlak dak in Vanlawng nih ṭha tein COVID-19 response COVID-19 zawtnak a ngei lo tiah clearance ṭha tein sibawi nih letphat an ṭialpiak hnu le embassy tanzung zong nih an thlah hnu ah a rak Kawlram a rak lutmi si. Cuticun Rangkun in a rak tlung. Asinain Bungzung hrawng an phanh hnu lawngah cozah zung lei le chungkhar lei kha i pehtlaihnak an nei. Nain a timi cu tuan tein hin Rangoon an phak sin tein Laitlang tlun ding kan herh caah Sangbawi timi kan chungkhat kan naupa hi anih cozah zung rianṭuan a si i kan chawnhter hna. Sibawi zong ka chawnh ko hna i ṭhuai zong ka chawnh ko hna tiah a kan ti ee ti. Cu ning in cun an rinh i a rak tlung ti sen. Zan in Rangoon in an thawh tikah zingka bungzung ruak hi bungzung hrawng a phak tikah khan an ka auh i nan tlung nan vui kho lo an ka ti tikah ah a si kho lo su ta Rangoon Mandalay i vui ding cu kan si khawh lo ruangah cun pei hika kan hruinak si cu te ka ti hna nain an duh lo ti kha si. I tuan ka hei chim cang i tampi cu va um cang ko seh law Laipang lung an phakpi Thantlang zong Rangoon zong in an rak thlah hna Mandalay zong nih an rak thlah hna Magway zong nih an rak thlah hna Chinpi nih cozah zong nih an thlah hna Thantlang a phak hnu ah Thantlang sehzung auh le Thantlang i ṭhui auh nu ne hmu nih an on ti hna lo. Cu an on hna lonak kong he pehtlai in cun amah ong nih a ti ve mi cu an kan kham kha an theih tikah khuami kha tampi an rak chuak i kan tam tuk chinchin tikah cun a zual chinchin e ti i ka ngaihchia ngaimi pakhat belte cu keimah zong nih ka hei feel ngaimi cu sibawipa nih a kan timi cu atu Laipawng lung i ka inn hngahnak khi a phan bal mi cun nan theih dih ko lai i a kam te ah banhla dum um i a kuarmi te um khika zong ah khin nan duh cun va vui ko u tiah a kan ti ee ti i kha bantuk khi bik kan chimmi tete zong kha zei rel lonak khi um ngai ti khin kan hei ruah. Cuti a si tikah ruak kha khati i chiah peng awk a ṭhat ti lo tikah cun cun kanmah nih kan timi hna cu ṭha tein khuachung luhpi loin khuahel lam in khuavel lam in kan luhpi lai i ruak hi khuavel lam in kan kalpi lai i thlanmual ah ruak kan vui ko lai kan ti zongah zeihmanh an kan let ti lo ti kha si. Cuti ning in khan an kalpi i Thanghrim sizuatnak a chak thlacamnak tlangkam te ah khan lamkam taktak te ah JCB nih zeitluk thuk va cawh cu thei hlah. A ṭa a thimi nu a ṭapa le khuaruat ve ngai kho innpa pathum tlangval mino pathum nih an kal hnawh i minung pali nih cuka ah cun ruak cu an va chiahmi kha si. I ngaihchia ngai cu si. Atu kha nihin zanlei pali an i ton hnu ah khan ruak cu ṭhial ṭhan ding kha onh dawh cu si. Nain cu zong ahcun a thimi le kap innchungkhar hna nih khan an chim ngam ti lo. A ruang cu kan chim ahcun mi tampi an chuak hui lai i ruakvui an kan phih sual lai ti kha an phang ṭhan. Hi kong ah hin anmah zong ka timi hna cu a thimi chungkhar hi lawng hin a si ti lo. Hi bantuk kong hi Laimi cu kan i vui ning kong, kan i fimhlawm ning kong ah phung le phai ngeimi le sining ngeimi kan si caah hi kong ah hin nanmah lawng hi si awk si ti lo. Herh ning paoh in kan dir cio lai ti zong kha kan timi hna si i cu amah nih a ka timi cu tuan 11 tiang ah rak vuinak nawl an kan pek lo si ahcun herh ning in nan kan bawmh te hnga a ka ti caah keimah nih tuan suimilam 11 tiang rak it cio hlah ulaw ka tinak kha si. 11 tiang ah zunglei in rak vuinak nawl an pek hna lo a si ahcun kan kal lai i ruak hi a herh ning paoh in kan lak lai i a herhnak hmun paoh ah a ṭhat biknak hmun ah mi vui ning ke tein kan vui lai. Cu kong ah thongtlak a herh si zong ah kan tla ko lai i a herh ning paoh kha ṭuanvo kan lak ko lai ti zong kha kan timhmi kha si. A ruang cu hihi zawtnak dangdang in a thimi si lo, inncung tak in vanchiat a thimi si. Cun tanzung in siseh, tainatpi nih tampi lonh in an rak pass cangmi ruak a si caah hi rak kong ah hin COVID kan i chawnh khawhnak ding hi a um hlei rua ti kha kan ruahmi si lo. Cozah lei zong nih cun atu hmasa na chim bantuk khan COVID runven le ralrin tuk ruang zong ah a si khomi thil tampi um i khatlei cu ṭhatnak tampi zong um khomi um. I anmah ṭhuai pawl le myone ciam ah yimu ka ti lai cu ti peng an damnak zung bawipa sin hna ah biaruahnak le phun zong in pehtlaihnak na nei kho maw zeitindah thil sining kong ah? A si. Ka lawm. Ṭhuai Mune hmu pa hi nihin ah kan hawipa nih ṭhuai zung ah a va kal i mune hmu phone number ka pe u a va ti hna. Kan in pe kho lo an ti, an pe duh lo. Asinain ṭhuai mune hmu an si ve tikah cun a leng in phone kan hal khawh hrimṭhiam. Phone cu kan ngah khawh. Kan chawnh i a tlai lo. I seyung auh he kan chawnh. Ka chawnh i a tlaih ko. Asinain hi kong ah thil si ding tlawmpal te hal kan duh ka ti. Na duh si cun rak ka tong a ka ti. Ah kei hi Hakha ummi ka si caah atu chikkhat kar ah vun ton khawh si lo i thil sining hal, hal kan duh ko ka ti i a lang phone in cun hal ngah lo na duh si rak ka tong a ka ti i cu ruangah cun ka hal kho lo. E thaizing he kal ka tim. Ka va hal ṭhiamṭhiam ko lai ti kha chim ka duh tampi ka lawm. I atu thil kan tonmi kong ah hin kan ton bal lomi thil si tikah hin miphun pakhat kan dirhmun in ti hi bantuk thil hi zeitindah na hmuh i zeitindah aa tawlrel awk si ti na ruah? Uh, Myone pakhat i sizung uk zong a ṭuanmi le peng ukpi a ṭuanmi nih cun khati in khan thil hi an phisin awk si ti ka ruat lo. Khanak in a ṭha deuhmi phisin khawhnak a phi lam a phi kawl khawhnak lam kha a um ko hnga tiah ka ruah. Tahchunhnak ah COVID-19 Response Committee zong kan, kan dirh dih ko hna. Keimah zong hi Hakha COVID-19 Response Committee chungah rian a rak ṭuan vemi ka si ko. Kha lio ah mizaw tete positive case kan ngeih lio zongah atindah kan tawlrel timi kha um ko. Sizung ka in tahchunhnak ah keimah nih ka hei ruah khawhmi tawk cu khati i ruak um lio ah khan ambulance hna kha ratpi i ambulance chungah ruak hna kha chiah ko i ambulance kha si ṭha tein kah i security ṭha tein lak i khuachung ah luhpi loin chiah tak ko i meeting zong va tuah phot te ṭha bik kha va i ceih i a thimi lei kap zong an thinlung a nem khawh deuh nak hnga caan lak deuh in bia ruah zung lei zong bia a ruah deuh a rak rami zong kha an thinlung a nem khawh deuh nak hnga caan lak in suimilam pakhat pahnih zong caan lak in thil tuah hna sehlaw kha hnu ah khan thlanmual zong ah kalpi khawh si ko hnga. A vun lumsat tuk ve lio fanu minchawng vun thih ve lio ahcun chungkhat zong cu an lung a fah tuk ve tikah vun ton rak vun hmuh lo kha an ruat kho ve lo. Asinain kha duhsah tein caan vun lak in bia vun ruah ding kha thil vun sersiam khawh dingmi ah khin ka hei ruah ko. I ralkap biakhiah bantuk in a pitchong in hihi nan tuah lo cun si kho lo, hihi lawng hi si kho timi lam pakhat lawng pek kha cu a si awk ah ka ruat lo i lamdang kawl piak lo in lamkam rumro leivawk lak ah Malaysia khua in rak tlunpi mi kan fanu, kan naunu, kan farnu khati i lamkam rumro i a kan chiahtermi kha cu a si deuh lo tiah ka ruah. Khanak in khan cun a ṭha deuhmi lam cu an ruah khawh awk si i phisinnak lam an kawl khawh awk si ti kha ka hmuh ning si. Ka donghnak ah biachap duhmi le chim na duh bik maw? Aw, hi bantuk hi zeiruang dah si ti si ahcun upadi ning kha an tlaih peng. Cu upadi cu Kawlram hi miphun pakhat lawng kan si lo i biaktak pakhat lawng a biami kan si lo. Kan nunphung a khat dih lo. Cucaah mi tam deuh a simi majority a simi Kawl pawl pher zong aa zual i Lutheran zong ah rak aa hlonhmi miphun nih an sermi upadi le phungphai kha Laitlang zong ah kan tlaih peng tikah kan lung a fah lengmang nak hi si. Kan vawlei hmun kong zong ah, kan loram kong zong ah, kan inn hmun kong zong ah, kan biaknak kong zong ah kan lung a fah lengmang nak cu miphun khat kan rak si lo i miphun dang kan rak sinak ruang ah khan si ko. Cucaah cun kan covo, kan nunphung, kan biaknak kha a tak in kan dirpi khawh ding ahcun kan Laimi nih kan rak ngeih ve mi, Mirang nih a rak kan serpiak mi, Mirang nih a kan zoh i hi hna hi Kawl he an i khat lo a kan ti i Chin Act a kan tuahpiak, customary law a kan tuahpiak. Cu hna cun nihin ni ah hin kan nunter a herh. Khati si lo i upadi upadi ti kan i tlaih peng a si ahcun Laimi Kawl he kan i khah lonak le miphun dang kan sinak te kanmah tein limha a ngei ve mi miphun pakhat kan si ve nak kha kan ṭhawnter kho lai lo. Cucu Laimi vialte nih kan i fian cang a herh ti kha atutan nih kan tonmi thil nih hin rak kan fim rak kan chim seh law hmailei ah miphun ah kan lungfimnak le kan i funtomnak ah cang hram seh ti kha nan zapi te sinah cah ka duh. Tampi ka lawm. Hi te bantuk Kawlram lei zantlaipi a caan na kan pek ca kan i lawm tuk. Chinland Police zong nih hi kong he pehtlai in thawng kan hlat cuahmah. Ni 28 in thla ni nga thla ni li lawng ah Thantlang an rak phakpi si i nizan kha cu bantuk thil chun nitlak zong cu zapi nih kan chim tuk lo nain nihin hi hau nih khan online le video in kan van ṭial tikah khan a thar in a van chuak ṭhanmi thil hna zong kha lo. Hi a biapi tuzan kan ruahmi hi zei kong dang si loin hi bantuk thil kan tonmi nih hin hmailei miphun pakhat kan sinak zong siseh zeitin dah kan i tawlrel awk si timi kha tu Thantlang lei an a cawlcangtu mino a simi Salai Ngun Sang Aung hi biaruahnak kan tuahmi si ti kha zapi van fianter le van chim ka duhmi si. Hi kong he pehtlai in Pu Ram Khar zong kha biaruah ding in thil sining Thantlang i khua upa Sipin Aukatha Sipin chairman a sinak zong in khan thil tampi thei le kan ti caah kha amah zong kha biaruah ding in timhtuahnak kan nei ti kha tuzan ah caan a kan pek khawh cun tlawmpal ah kan rak pe lai. A kan pek kho lo le thaizing zingka lei ah kan rak pe ti lai ti kha kanmah lei van chim kan duhmi si. Kan i lawm tuk. Mangṭha cio u.